Sejam bem-vindos a mais uma edição do Conexão Ibérica. Este é o primeiro noticiário semanal que aborda as principais notícias que marcam Portugal e Espanha. Comigo tenho o meu colega Pablo González. Olá, Pablo. Então, as notícias de hoje são? Bueno, las noticias de hoy son tres. La primera es un encuentro entre las redes de juderías de España y Portugal que pone en valor el legado sefardí ibérico. En segundo lugar, el diplomático brasileño Celso Amorín es favorable a una reunión de todos los países de Iberoamérica y de la CPLP. Y por último, un artículo de opinión sobre la marca Iberia. Muito bem, então vamos começar com as judiarias. O legado, não só o legado muçulmano, mas o legado também é bastante importante na Península Ibérica. E neste encontro que houve, foi falado sobre proteção do quê? Sobre todo de cuestiones turísticas y de divulgación cultural. Y fue, ¿vale? Voy a empezar a contar desde el principio, fue un acto que ocurrió en Castelo de Vide, ¿no? Es una ciudad que ya incluso lo habíamos mencionado anteriormente en el trapecio. Se trata de un encuentro institucional entre la Red de Juderías de España y la Gede de Judiarías de Portugal. Nome difícil. Sí. Durante las jornadas se ha presentado un proyecto para la divulgación, como decíamos, de esta herencia cultural judía en toda la península. Y bueno, ha estado la presencia de diversas autoridades del asociacionismo sefardí, tanto del lado español como portugués, también de la Embajada de Israel y también de otro tipo de autoridades, como decíamos, del ámbito turístico de los gobiernos de España y Portugal. La idea es convertir, ¿no?, ese patrimonio cultural y esa historia en común, aquel camino que siguieron los judíos de España a Portugal en una de las primeras expulsiones, pues convertirlo también en un activo turístico, ¿no? Y bueno, allí abrieron la Casa de la Inquisición, aprovecharon para inaugurarla y bueno, la idea es eso, introducir este tema como producto turístico para que se desarrolle localmente la economía y, bueno, y el propio conocimiento de los sefardíes en la península ibérica. Bem, agora a nossa segunda notícia, e depois temos já no programa anterior falado sobre o Dia da Iberoamérica e sobre a CPLP, temos um diplomata brasileiro que nos dá uma ideia até bastante interessante e que deveria ser colocada em prática, porque não uma reunião entre estes dois grupos de países. Sí, Celso Amorín es un diplomático brasileño de carrera que ha servido como ministro de Asuntos Exteriores en dos ocasiones, la primera en 1990, del 93 al 95 y la segunda del 2003 al 2010, en diferentes partidos políticos. Uno primero fue con, si no me equivoco, con Itamar Franco, pero estaba muy ligado también, siempre ha estado muy ligado al llamado Itamaraty y a Fernando Enrique Cardoso, y posteriormente también fue ministro de Defensa. Y sobre todo, pues es un hombre de confianza actualmente de Lula, ¿no? Lo llaman como el Lavrov brasileño. Es un hombre, pues eso, que lleva toda la vida diseñando estrategias de la política exterior de Brasil. Y bueno, en un homenaje que le han realizado desde el grupo de juristas brasileño Prerrogativas, se le preguntó, Pilar del Río le preguntó sobre aquella idea de Saramago, ¿no?, de tener una alianza entre los países de lengua española y portuguesa, que se unieran los sures de alguna manera, ¿no? Y él decía que, bueno, que la cuestión que surge es qué tipo de cooperación podemos tener con la península ibérica. Se preguntaba si la península ibérica fuese realmente la Jangada de Pedra, dice Amorín, citando a Saramago, y se destacase
él piensa, ¿no? De alguna manera, si tuviera cierta autonomía o liderazgo, él piensa que no habría problema, porque él los problemas que ve es cuando España y Portugal inclinan un poco la política exterior de América Latina hacia el marco de la OTAN, y él quiere evitar eso, ¿no? Porque, entre otras cosas, están con los BRICS. Y bueno, él dice que dentro de esos sueños más utópicos se pregunta por qué no juntar a toda Iberoamérica y la CPLP en algo así equivalente a la francofonía y la Commonwealth. Esto es realmente lo que nosotros hablamos de iberofonía, ¿no? No lo dice así, pero es eso, ¿no? Remarca que, claro, respetando la independencia de todo el mundo, y lo que plantea es hacer una reunión. No la reunión ya de entrada, sino que primero que haya una toma de contacto, se hable, se discuta y, a ver, y se resuelva colectivamente si procede o no crear una articulación entre todos y de qué manera es la mejor para que no haya ningún tipo de lesión de intereses de cada parte. Ha coincidido estas declaraciones también con la CELAC, que durante un tiempo, ¿no? Que es la Comunidad de Estados Latinoamericanos y del Caribe, durante un tiempo parecía que competía con la Comunidad Iberoamericana, aunque la CELAC no está ni España, ni Portugal, ni Andorra, solo están los países latinoamericanos, y están también todos los caribeños, algunos de los cuales no hablan portugués y español, hablan francés, o hablan inglés, o hablan otras lenguas. Entonces, se hizo un encuentro de la CELAC en México. Brasil se ha salido de la CELAC, entonces prácticamente el ámbito es el ámbito hispanoamericano con algunos países caribeños, ¿no? Y bueno, el próximo encuentro de la CELAC será en 2022 en Argentina, y también en 2022 habrá cumbre iberoamericana en la República Dominicana. ¿Vale? Entonces, pues bueno, estos espacios se están intentando reinventar después de momentos álgidos y bajadas, sobre todo la CELAC, que está ahora mismo en debilidad, y la cumbre iberoamericana más o menos se mantiene estable dentro de su timidez internacional que siempre ha tenido, pero bueno, ahí se mantiene. Nesse encontro, se não me engano, o presidente do México, López Obrador, falou que seria um sonho fazer algo como aquilo que temos aqui no continente europeu. E agora digo eu, e seguindo esta proposta do diplomata, por que não fazermos um espaço, em vez de ser um espaço Schengen na Europa, seria um espaço que criasse, que juntasse as duas comunidades e fosse mais útil para a mobilidade das populações e que unisse ainda mais, desse uma identidade mais forte. Sí, López Obrador ha hablado de la Unión Europea. La Unión Europea al final, como un gobierno, vamos a decir, multinivel, bastante coordinado, pues es un ejemplo para los países latinoamericanos para crear un proceso de convergencia similar, ¿no? Es un ejemplo, él lo dice, siempre remarcando, adaptándolo a las identidades locales, etcétera, pero evidentemente sería muy positivo que lo hicieran, ¿eh? Tanto en el ámbito hispanoamericano como en el ámbito, vamos a decir, iberoamericano, aunque no incluya España y Portugal, pero me refiero a iberoamericano incluyendo también a Brasil, ¿no? En cualquiera de los dos casos, si hay más unidad, sempre vai ser melhor. Óbvio. Então, vamos então passar para a tua última notícia, o teu último artigo desta semana. Fala-nos sobre a marca ibérica, como tudo nasceu. Sí, pues bueno, yo me he fijado mucho por Madrid que en diversos establecimientos, comercios y sobre todo en el corredor del Henares se ve mucho la marca ibérica. Y no me refiero con Iberia a la compañía aérea, aunque también en el artículo hablo de Iberia y comento que uno de los primeros vuelos, el primer vuelo internacional fue Madrid-Lisboa, ¿no? Hay buscando en un directorio de empresas, Universia, el número de empresas españolas cuyo nombre contiene Iberia alcanza los 4.283. Con Ibérica 9.466, Iberian, en inglés 513, Ibérico 954. Es verdad que con Ibérico puede llegar al ámbito de los embutidos, de la comida, que sería otro tema un poco aparte, ¿no?
En el caso de las portuguesas, Iberia hay 96 empresas, Ibérica 182, Iberian 13, Ibérico 29, ¿vale? Entonces, pues bueno, esto no es nuevo, viene de antiguo, lo comentaba yo con José Antonio Rocamora, que es un historiador especializado en el movimiento iberista, y él me decía que la marca Iberia tiene que ver con un periódico que hubo, que se llama un periódico progresista, La Iberia, que estuvo varios años en circulación, fundado en 1854 por Calvo Asensio, y era favorable a algún tipo de unión ibérica. Y bueno, en aquel tiempo empezaron a proliferar cafés La Iberia por todas las ciudades de España, y había un café La Iberia siempre cerca del Congreso de los Diputados, que cambió la ubicación, lo hubo hasta 1910, y donde se hizo mucha política dentro de ese café, incluso se declaró vacante del trono de España en 1868 en este café, ¿no? La redacción del documento se hizo allí. Y bueno, todavía sobrevive un café de estos de la Iberia de entonces, en Chinchón, un pueblo de Madrid, de la Comunidad de Madrid, que data de 1879. En su plaza mayor está allí. Y bueno, como Iberia, hay restaurantes y bares en las principales ciudades más recientes. Entonces es un nombre que muchos empresarios lo adoptan porque da una visión así como de grandeza, de que no es una cuestión local, que aspiran a un poco un tamaño mediano, vamos a decir, que no llega a europeo, pero aspiran un poco más. Y bueno, es algo que gusta, ¿no? Se comenta que en la teoría pues, del nacionalismo, pues que sería el llamado nacionalismo banal, en el sentido de que un nacionalismo simbólico ibérico en cuestiones cotidianas, en cuestiones económicas, que ayuden a reforzar esa idea de marco común, ¿vale? No voy a decir estrictamente político nacional, porque eso ya es una idea que quedó atrás, pero sí a lo mejor un marco de hermandad cultural, de cooperación económica, donde persiste y donde vemos ejemplos cotidianamente. Bueno, hasta aquí han sido mis tres temas. ¿Cuáles han sido los tuyos, Andrea? Bem, vamos começar por Portugal, e o comboio Connecting Europe Express está assim a um mesinho e meio de Partido de Lisboa. Depois temos portugueses enterrados no Vale dos Caídos, e temos a morte do Oscar do 25 de Abril, para quem não sabe, Hotel Saraiva de Carvalho. Empecemos con el tren, un tren que va a salir de Portugal, pasa por España y va a través de los Pirineos a los países del norte de Europa. Coméntanos. Bem, entre os dias 2 de setembro, por isso um mesinho e qualquer, em alguns dias, e 7 de outubro, a Europa vai estar ligada pelo comboio Connecting Europe Express. Este pretende ligar o continente num trajeto que vai ter 20 mil quilómetros, vai passar por 26 países, 70 cidades, dessas 70, 24 são capitais. Então, o Connecting, na realidade, não é um comboio só, são três comboios que em diversos trajetos do caminho vão estar unidos. A rota principal começa aqui em Lisboa, sai de Santa Apolónia e irá até Paris. Mas há mais de outros dois comboios. Há um segundo comboio que vai fazer só o percurso da Península Ibérica, só em várias cidades, não só nas duas capitais, Lisboa e Madrid. E vamos ter um terceiro comboio que vai fazer o percurso do Báltico, ou seja, Estónia, Letónia e Lituânia. Também irá passar por Berlim, só que depois irão se juntar para chegar a Paris. O comboio principal, que é o comboio que vai partir aqui de Portugal, vai ser composto por 6 carruagens onde vão estar debates, exposições, e como é óbvio haverá uma parte para a pessoa desfrutar deste trajeto inovador, deste percurso histórico, que está inserido no Ano Europeu do Transporte Ferroviário, que está a acontecer este ano, e que tem como objetivo demonstrar que este é um transporte mais ecológico e que é uma grande aposta da Comissão Europeia, que tem tudo um projeto, um plano de investimentos para melhorar a ferrovia continental.
No caso ibérico, especialmente no caso português, esperemos para ver se é verdade ou não, as autoridades lusas avisaram a Comissão Europeia que pretendem ter a linha de alta velocidade Lisboa-Madrid concluída até dezembro de 2023. Pues esperemos que así sea. Y en el marco de los debates que está habiendo en torno a qué hacer con el Valle de los Caídos, ha aparecido una noticia bastante interesante, inédita, sobre la presencia de portugueses en Exato. el Valle de los Caídos. ¿Qué nos puedes comentar? Bem, o Val dos Caídos foi construído em 62, como todos sabem, e foi construído para relembrar os combatentes nacionalistas que caíram na Guerra Civil Espanhola de há 85 anos atrás. O que acontece é que este monumento supostamente foi criado só para ter lá restos mortais de soldados espanhóis e de religião católica. Acontece é que, e após uma investigação da correspondente da RTP, que já entrevistámos aqui para o site a Daniela Santiago, descobriu que nesta lista estão 5 nomes portugueses. 5 nomes que mesmo espanholizados, vamos assim dizer, são de origem lusitana. Ninguém sabe muito bem como é que estas pessoas foram lá parar, mas na realidade são portugueses, nascidos em localidades tão diversas como Lisboa, Angola. Temos que relembrar que à altura Angola era parte das províncias ultramarinas e Viana do Castelo. Pelo menos destes 5 homens, pelo menos 2 estiveram enterrados antes de serem trasladados, já que o processo de transladação só aconteceu 20 anos depois do final da guerra, quando o monumento esteve pronto. Este monumento, que é na realidade a maior vala comum da Europa e uma das maiores do mundo, só ficando atrás, se não me engano, era do Vietnã ou do Camboja. Pelo menos deste grupo de 5 portugueses, 2 estiveram enterrados no cemitério de Bote, em Tarragona, que é conhecido por ter lá restos mortais de militares franquistas. Não sabemos se as famílias, os familiares, sabem da presença destas pessoas, destes cidadãos portugueses, nem qual é que foi o papel que desempenharam nesta guerra. Mas a verdade é que num monumento onde supostamente só estariam espanhóis e só estariam franquistas e católicos, encontramos também opositores e portugueses. Só para relembrar, então, a Guerra Civil Espanhola aconteceu há 85 anos atrás, vitimou mais de 500.000 de pessoas e provocou vários refugiados. Entre eles, há uma história, então, uma história pessoal, vamos assim dizer. Então, em Barrancos, localidade de fronteira, muitíssimo próximo de Espanha, se não me engano, é menos de 4 quilómetros, foi um dos locais que em 1936 acolheu 300 refugiados espanhóis. Isto porque muitos fugiam da guerra, atravessavam a fronteira, mas que chegavam a Portugal, que nesta altura já era salazarista, assim que se viam que eram cidadãos espanhóis contra o regime franquista, ou eram por isso simplesmente cidadãos espanhóis que decidiam fugir, eram levados de volta para o outro lado da fronteira. Neste caso não, Barrancos acolheu-os, criou-se tudo, isto é uma palavra um bocado forte, hoje em dia associamos campo de refugiados a algo negativo, mas criou tudo um campo de refugiados, um local onde eles estiveram, eram 300 pessoas e, como sabemos, são algumas histórias do papel dos portugueses na Guerra Civil Espanhola. Muy bien. Y ahora nos vamos un poco más adelante en el tiempo histórico, ¿no? Y el papel que jugó Telo de Saraiva, que ha muerto recientemente, ¿no? Coméntanos qué debates ha habido en torno a la muerte, el homenaje, críticas, etc. Bem, morreu, entretanto já foi enterrado e tudo, o Hotel Saraiva de Carvalho, o grande estratega do 25 de Abril e, como eu disse no início, o Oscar, todos tinham um nome de código, o caso dele era o Oscar da Revolução dos Cravos. Bem, ao lado do Salgueiro Maia, que talvez é a figura mais associada a esta revolução, porque foi aquele que apareceu nas fotos ao lado de Salgueiro Maia, o Hotel Saraiva de Carvalho era um dos capitães mais conhecidos deste movimento que deu a liberdade ao país. Só que o percurso deste militar, que queria ter sido ator,
era neto de atores, o seu próprio nome, Otelo, faz-nos lembrar uma das obras de William Shakespeare. Teve um seu percurso marcado pelas FP25. Então, para quem não sabe, as FP25 foram um grupo terrorista que é considerado ainda mais mortífero que as Brigadas Vermelhas, foi criado na altura do PREC, naquele verão quente, e podemos associar de alguma forma, compará-lo com a ETA, porque as FP25 também foram criadas ao lado de um partido político. Isto porque o Otelo, depois do 25 de Abril, candidatou-se por 2 vezes ao cargo de Presidente da República. As FP25 mataram 19 pessoas e Otelo, devido ao seu envolvimento, já que era visto como cabecilha do grupo, teve uma pena de prisão de 15 anos, só cumpriu 5 porque foi amnistiado em 1991 pelo então presidente Mário Soares. Como podemos ver, Otelo em Portugal é visto de 2 formas diferentes. Por um lado, o herói do 25 de Abril, provavelmente sem Otelo não sabemos se haveria ou não este movimento que em apenas 17 horas e com pouquíssimos tiros conseguiu acabar com uma ditadura de mais de 4 décadas. No lado temos o Otelo, o Salvador. No outro lado temos o Otelo, o terrorista que pretendia enviar os fascistas, não bem fascistas, mas aquelas pessoas que estavam algo contra as ideias dele para o Campo Pequeno. Fazer lá o quê? Bem, ninguém sabemos, mas ele chegou a declarar, depois de uma viagem feita a Cuba, onde foi um dos poucos estrangeiros a discursar ainda antes, logo antes do discurso de Fidel Castro, isto em 1976, se a memória não me falha, Otelo disse isto: vamos mandar os contra-revolucionários para o Campo Pequeno. Uns portugueses veem-no como herói, outros portugueses veem-no como um terrorista que queria implementar uma espécie de Cuba 2.0 em Portugal. A verdade é que esta morte aconteceu com 82 anos, a 3 anos dos 50 anos do 25 de Abril. Não houve luto nacional, algo que vários populares se manifestaram contra, já que é uma das maiores figuras da história de Portugal do século XX. Sí, históricamente las interpretaciones sobre personajes relevantes son complejas porque puede tener varias facetas y a veces a un ser humano tampoco le puedes pedir la perfección. Evidentemente, si lo conviertes en héroe nacional, casi es una exigencia, ¿no? Pero bueno, evidentemente cada persona se le puede reconocer unas cosas y a lo mejor otras no. Sim. O Presidente da República, porque esta decisão de não usar o luto nacional foi algo tomado em conjunto entre o Presidente e o Primeiro-Ministro. O Presidente da República, que também tem uma ligação ao Portugal antes do 25 de Abril, mas não ao movimento militar, no caso contrário ao movimento que estava no governo, já que ele é filho, se não me engano, do último governador de Moçambique e afilhado por interposta pessoa de Marcelo Caetano, por isso mesmo o nome dele Marcelo, disse algo como que a história há de o julgar, mas temos, dentro dos presidentes da República, temos posições diferentes, porque se Marcelo decidiu ser mais cauteloso nas suas palavras, por outro lado temos Ramalho Yanes, foi também um dos militares do 25 de Abril, foi um militar que fez o 25 de novembro, que neste caso parou o 25 de novembro, que era um golpe dado por Otelo, que o mandou prender e que veio a público, desde que aconteceu esta morte, a dizer que não, que sem Otelo muito provavelmente não haveria liberdade e que Otelo deveria ter tido um luto nacional. Só que de todos os antigos militares que até ao momento, e já vários deles faleceram, que participaram neste golpe, apenas o general Spínola teve honras de Estado, isto porque foi Presidente da República. Muy bien. Pues ya que nuestros lectores juzguen también la distancia del tiempo, he oído algún tipo de declaraciones
de periodistas portugueses, ¿no? Que es muy temprano para evaluar a veces, ¿no? Pues bueno, queda a criterio de los lectores. De pessoas mortas pelos FP25, mães, porque uma das 19 pessoas que morreram era um bebê, a mãe ainda é viva. E outro era um dos mortos, o filho, viu o pai, o filho pequeno na altura, viu o pai ser morto à frente dele. Não podemos pedir a estas pessoas, alguém que perdeu o pai e um filho bebê, que concordem con cualquier tipo de honras de Estado. Es eso que tenemos también que tener en cuenta. Bueno, Andrea, muchas gracias por tus noticias. Este ha sido el repaso a la actualidad de la península ibérica. Nos podéis seguir en eltrapecio.eu, en redes sociales, en YouTube, ya sabéis, en portugués, en gallego y en español. Nos vemos en la próxima edición. Obrigado. Deus, até à próxima.